Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге мен Нони. Бүгін біз It Takes Two ойынның 12-ші бөлімін жалғастырып жатырмыз. Ең қызық жерлеріне келіп жатырмыз, достар. Тоқтаған жерімізде өте қызық жер. Сіздермен бірге мен Нони, қасында Тако. Қалайсың, Тако? Ассаламу алейкум, жақсымын, өзің қалайсың? Нормально, достар, мен сол жақтағы көк басты әйел кісі, мен білесіңдер, қайта-қайта айтудың қажеті жоқ. Біз өткенде дәл осы құрбақаларды тауып алдық, и осы такси құрбақалармен әрқарата өзіміздің историямызды жалғастырамыз. Кеттік, Тако. Бұл видеоның спонсоры BriggsBet компаниясы. Нони кезі деген промокодпен сендерге бонус береді. Сілтемесі комментарияда. Ооо, шифті бастан тез жүгіреді екен, прикинь. Қош? Иә? О, ойбай. Екі рет бассаң бұлай секірмей ме екен? Баяқшы. А, басып тұрсаң қат секіреді екен. Ой. Басып тұршы, ұшып жүресің. Көрдің ба? Иә. Мә, достар, наңғаныш құрбақалармен жүрміз ғой. Яқтан жай секіру керек, походу. Шифтпен жүре бер, шифтпен қатты жүреді екен. Ал секрет, походу, да, мына сонда. Так. А, тоқтап. Ай, бой, точно это самое қалды мен. Жетіп алған соң, шифтпен түскен соң. Ең ұзақ тағысына секірген соң ғой. Так. Ана жаққа барамыз да секіреміз, достар. Достар, видеоға лайктарыңды басыңдар. Өйткені сендер үшін тұрысып жатырмыз. Айбай. Екеумізді жете алмай қалдық қой. А, тұрсың ғараны. Тако, мен тұрған жеріме қара. Шығып аламын мен ана жерге қайтадан. Шыға алмайды екенмін. И сәл күте тұрамыз мына жерден. Жо, там қайда баратсың сен? Яқта бір секрет бар, қара қара. Анау тез секірмесең батып кетеді. Күте тұр. Тез секірмесең батып кетеді екен анау. Да? Так. Опа. Опа. Ас күте, байқа, ас күте. Опа. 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 О, хорошо. Кеттік ал. Такси құрбақалармен ұшамыз. Опа. Ану шат-шат-шата. Типа. Давай, давай. Ой, бай, сол ас күте. Мен бірден өткеттім, достар, бір попытка, скилл тест. Давай, так, ай бай. Достар, құрбақалар шын өмірде жапырақтан жапыраққа секіріп жүреді. Дәл солай бізде секіріп жүрміз мына жерде. Опа. Давай, Тако. О, красава. Красава. Эй, бро, шаптыр отыр, мына жерде. Шаптыр отыр. Ай, бен, баксама шаптырып тұрған ерек. Балық қой, ну. Так. О, жаға түсек, нормально ма? Мен, нормально ғой. О, анайха. Ай, бай, екемізді жете алмай қалғанбыз ғой. А, Тако, түсіндім, мен түсіндім. Түсіндім, осылай прип... Қара, біреуіміз секіреміз, бір-бірімізге көмектесіп тұрамыз. Мен аяқа. Сен аяқа секір. Давай. Опа. Енді менің алдымнан ашылады. Давай, сен алдымнан ашылады енді. Мәссаған. Давай. Опа. Так, мына жаққа секірем. И саған ашылады, қара. База жоқ, топ қой, достар. Әдемі. Секір. Болды. Шықтым. Жотам, енді қайда барамыз? Так, мен мына жерден өтіп жатырмын. А, міне төбеге ғой. Екеуі үшеуіне секіріп кетсең де сразу. Мә, достар, біз құрбақамен мініп жатырмық. Өткенде өрмекшімен жүрдік. Сонда біз басқа қандай жәндіктермен жүреміз тағы да? Қалай ойлайсың, Тако? Ну, явно, мына дейтін біздер қазір жүргеніміз тегін емес, достар. Иә, еще ақшасы бар ма? Такси келді мына жаққа, прикинь. Анау не зат? Жасыл. Спешиться, дима, не ол. А, так, приехали, вот мы подвезли, дейді. Я. Түсеміз үш жерден. Басшы анау. Өзім өлтіріп тастаған соң. Кеттік ал. Так, мен не істеймін? Сен басқа жақпен барасың? Қалай барамын? Білмеймін. Еле, мен саған көмектесем қазір. Тоқта, мен секіремін, қара. А, міне, сумен толтырамын мынаны. И сені көтерем. Та. Тако, сен құрбақамен бармайтын шығарсың. Қарашы енді қалай секіремін ананы. Рыс-рыс, давай, толтыр. Мынаны толтырма. Мынаны толтырамын, давай. Келесің. Давай, мынаны толтырамын. База жоқ, мынаны толтырамын. Так, келесің. Давай, мынаны толтырамын. Топовый миссия, мынаны толтырамын. Сосын? Так, ойбай, мен өліп қалдым. Жоғарашам. Тоқта, мен тағы да құлап кеттім мына жерде бір жерге. Қара, жоғары шығып. Сен ашасың енді. А, мен мынаны толтырамын. Тоқта, мен яқта бір. Иә, сен ашасың, мен алдым, сен ашасың. Аштың ба? Қаз ашылу керек енді. А, ана көтеріледі.
үстіне шығу керек емес па саған? Я. Давай. Сен қайдасың, мен сені көрмей тұрмын. А, болды. Төбеге шық, төбеге. Мына нашамен. Опа. Давай, өлтірмен. Все, келдік. На шабамыз, достар, шоп тұсаймыз. Фе-ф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 е
Так, арам шөптер бізде кетіп атқан сияқты о. Я жалеп-жалеп кетіріп атыр қара үйдің асында өзі. Так, F пен сырғанап бара жатырмыз. Так, налардың әңгімесін оқып үлгермейсің бар ғой осындай моменттерде. Сол-сол, мә, гүл шығып отырған қара-қара, бәрі шығып отырған. О, гүлдеп атыр, достар, біз арам шөптерді өлтіріп, гүлдетіп атыр ғой жына жерді. Не гүл, но? Но, чуза гүл. Білмеймін, чуза гүл екен. Достар, гүлден кім разбираться етеді, комментарийге жазып кетіңдер. Чуза гүл мынау. Мынау өсіп атқан, фиолетовый. Білетіндер жазыңдар. Твой сад просто прекрасен, Коди! Сенің бақшаң өте керемет дейді. Болды, енді біздер, неқті? Так, енді әрі қарата просто бара береміз. Ей, неқті, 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 неқті. Жүргой, тұрғой жол неқті, тако? Неқті да бар. О, жақты жоқ жол. Міне, міне. А, екеміз ойнайтын. Гонки на улитках? Улитка мен жарсын деп отыр. Удерживайшы сжать улитку дейді. Сжать деген чуза. Steady, slow. 1, 2. Эй! А, бұдым! А, бұлай ма? Ема! Ойбай! Shift-ті басып тұрасың. На, тастардың арасына өте ма отырым? Оля! Тако, көтек өт кетті, анықтан. Білейін, Тако, ұзаққа кетіп қалдың ғой сен. А жо, жетіп алам мен саған, изи көзі. Қалай жүреттің, да? Shift-ті басып тұрып жіберіп қаласың. Shift-ті басып тұрып жіберіп қал. Өзімен өзін соқшысың. Білейін! Ема, улиткамен жарыс атқанымыз қалай кетті. Қалай бұрылатын ау? Білмеймін ғой, қалай бұрылатын ау ше? Тасқа жағып сатып. А, тоқта, бірінші бұрылып алу керек шығар. Ааа, түнімен бұрылды. Қалай бұрыласың? Экран қалай тұр, солай бұрыласың? Смысле? Сал, сол жаққа қарау керек па? Сол жақты басасың. А, бұлай ма? О, мен яқтан өте алмай отырмын мен. Видео. Өте ғана өтін деп отыр анау. Өтшеш! Вот! А, болды! Өт! Е, менкі бұрылмайды баш, е, артқа кетіп қалдым мен. Өт болдым. Е, улитка мал. Қара, қара, нөне, қара. Мен оң жаққа орсам, оң жаққа орлады қара. Сол жаққа орсам, сол жаққа орлады. Түнің бе? Жо, менкі бұрылмайды. Короче, сен оттың жарайды, сен оттың на жерде. Азап қомына код... Ай, бай, нөлді 104 мм түртсіп, несеп, отсаптың о? Так, дан, тартшы. Қорғанды тартшы. Қайсы. Елена, төбеге кетеміз а. Жоқ, мияқты ештен жоқ. Мияқа кететін сияқтымыз ғой? Қойшыр. Хоп, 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 ай, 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 сумен толтырамыз. И, тако, бізде бірдене болып кетеді қайтадан. Грибок болып кетем қара. А, сен мен секіртші бересін. Давай, давай, давай. Давай. Бәріне соғып шық, давай. Я, бәріне соғыям. Ааа, жапырақ қара, но не. Өсі батыр, я, сен мінесін енді. Давай, мін. Ой, ұңғай суғын о? А, су кетіп қалады екен еші, прикин. Тоқта, тоқта, бұлай бастайым. Ну, вообще, гайсын оны. Давай, секір, секір. Жетпейді анда, жетпейді. Жетті, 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 жетті. Давай, давай, давай. Бірінші наған, на бірінші наған ғой, бірінші наған ғой. О, блин, ё-майо. Давай, давай, давай. Давай, келесіне. Оп, оо, ё-майо. Давай, құйуатырым, бәріне құйуатын. Келесі қайда, бұлай ма? Ане, ане, ане. Я, артқа айт. Э, Дони, а, Дони. Окей, түсіндім, түсіндім. Нау. Білейін. Так, бірінші, сосын нау. О, ема, жетпей отын. Двойной прыжок тако.
Двойной да жетпей отырасы. Биік па слишком? Жет, жет, жет. Айбай. Так, күте тұр мен қиғанымды. Так, давай. Артқа секір. Соған секіресің қайтып. Енді ар жаққа секіресің, давай, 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 давай. Наған. Ей! Жекірмеді ғоны. Давай, кет, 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 на жаққа. Қайтадан на жаққа. На жаққа. Секір, секір, секір. Қайтадан неқа. Неқа, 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 неқа. Неқа, артқа. Неха, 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 артка секір. Или анаха секір, неха секір, неха секір. Давай. Блин! Артка айт, неха секір. Блин! Артка, артка. Двойной, брат. А, давай, артка, артка, артка. Секір, секір. Жетпейді, қара. На, наша, на, сасан. Давай, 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 секір. Айбай. Қиын айт тұр ма? Двойной жасамайды со. Жетпей қалады сонда да. Шифтпен жүгіріп кеш. Давай, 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 ағызады. А, о, шифт бар екен. Енді сен айтып тұрмын. Давай, не қаш. Давай, давай, давай. Нау, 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 нау. Е, қайтадан артқа. О. Давай. Неха. Эй, Нони, Нони! Не? Ортасын істедің, ортасын. Сонда тұр ғой ортасы. Артқа. На жаққа. На жаққа. И ана жаққа. Все, келдің сен. Мынадан қалашам. Паркур. Қалай паркур. Двойной мен, иә, иә, сол. А, болды, иә. Так, тако келді қасыма. Пинок бітті қонадан емай. Мына жерге құятын зат емес па? Ашамыздан походу. Иә. О, сюжет. О? Главныйға келген сияқты мұл. Айбын. Жос кете жүрді ғой. Так, жоқ. Ай болтады. Ол барлық жерде сондай басып кеткен ғо. Күте тұр қуаныш, біз почти келдік саған. Нені? Эй. Тартшы, тартшы. Тартыладың ештеңе жоқ. На, ашу керек сияқты ғо. Теплица ма, нені өші? А, на, сындырат шамыз. А, міне, міне, міне. А, жоқ. Эй, он сындырмайсын. Так. Держись, радости, да? На, сындырамыз, походу. Тоқта, тоқта. А, ну не шашы наған, су шашы. А, тоқта, менде қылыш бар ғой. Наған су, на жеге су шашы. А, сосын сындырасын, еее. А, на жердің бәрін өсіп тау керек па не? Я, я, я. Так. Так, су шашып атырмыз. Полностью кете ма, или қайып шығып атыр ма, ну? Жоқ, кете атыр болды. Енді? Яқта кішкене қалды не? Енді олады. Полностью тазалы керек сияқты. Ну типа, бірден ұратын шығармыз мына жерде. Бірден егіп бірден істемейміз, а? А! Оля! Қара, кіріп кеттім мен. А, сен секіресің ғой, айтпақшы. Барлық жерді гүлдетіп жатсың, аңғара. Е-майы. Базар жоқ. О! Опа! О, ана қарақшылар шықты, надо ел. Ұста, ұста, ұста. Осырақтар шықты. Мә! Мә, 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 о, мә, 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 мә. Ұставатын, давай, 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 давай. Айырватын, айырватын. Мә. Ұрватыр аналы. Блок қойырмай ешек. Давай, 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 давай. Мә, все, өлді анау. Все, болды. Так, тағы да шат по-любому қазір. Жоқ қой. Құттайлар шығы отыр. Да, құттайлар шығы отыр, ә. Мә, главный ашылайын деп атыр. Ема... Капусты ма, не пәлен? Главныйдың главныйы ашылайын деп атыр, ғой. Так. Так, енді. Енді. Істейміз енді. А, міне, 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 нақты жол тұрған сияқты.
А, я, мне жол бар. Так. А, бүкіл жерді тазалап, гүлдерді дұрыстау керек қой бізге. Я. Базар жоқ. Шыдайым, а. Ну, жақсылыққа үйретеді ғой, короче, достар. Тазалап жүріндер, гүлегіндер, гүлдерді суарындар, там, қараңдар деген сияқты. Ол да тіршілік. Иә. Так. Нан шауып саймыз енді. Эй. О, мына оңбағандар неяқта да жүр ғой. Ну, үлкен мана оны. А, я. Ұстаусы? Мә. Қайтадан. Шатындар тұрып кетті. Ф пен ана жаққа барамыз сосын. Дастан, мен давай. Айбы естіп саттым мен анау. Үстіме түскен ғой. Айбы, жерге. Айбы, тако. Қашам деп түсіп кеткен соң жерге. Неге қаштың сен? Анау атып отты ғой мен. Қыпым азалды. Айбы, мына жақтан шыққанбыз ғой еще. Мына жерде жұлмай қалған. Болды. О. Главный сразу стол личный, газ. Да. Давай, ор. Мэ. Шаданлы. Кішкен тайлар екен, жоқ құдыр жерім біз. О, тайларды да ұрсам болады екен мен. Дай ана ұстал. Давай, дәуіт ұстал. Мә. Давай. Айырып атырым, достар. Джеки Чан, Брюс Ли, what up? Кішкен тай алтық қыпсы. Давай. Ұста, тако. Давай, ұршыш. Алыс тұр кен ол. Алыс тұр анау. Вот это! Давай! Ааа, ё-моё! Все, на сындрам зенда. Брыги урам схара, брыги. Ема. Арам шептен хутлам зосын. Ия, енді так F-пен ана жаққа барамыз, так он яқта көрдім мен қара. Фонг. Шлангы мен ба? Ия. На жерге гүлегу керек. Тоқта, сен екпей тұр, да мен көрамай қалатым анан. Сәлі асықпай тұр. Достар, бұл видеонда біз таңғы 9:30-да түсіріп жатырмыз. Таңғы 9:30-ға дейін ұйықтамай. Сондықтан еңбекті бағалап, видеоға лайк басындар. Ия. Сендер үшін бәрі. Өсіпті, гүлді. Болды. Енді үлі шығады кен. Зұлындар шығады ана, айтым оны. Хоп. Екі түрлі шығады жерден еще ұшатындар. Главный жоқ па, деп? Ну. Мә. Рахат шен аларды өлтірген кезде. Сол. Кішкентайлары. Ну. Кайф қо. Пс деп өлтіресің. Ағаштың нелері ма, еще бір нәрсе. Ну. Ма? Оған сияқты. А, все, сындырамыз да ана. Ұрамыз, бірге ұрамыз. Пяу. Все. Ее, кетіватыр бе. Кетіватыр, ема, достар, біз... Бақшаны құтқарып отырмыз. Әдемі болатыр, ем. Главный мен төлсеміз ау қазір. Менде де сондай қорқыныш бар, тако. А, жоқ. А, просто ашы салам, қара. Да, ну. Все, разаласын болды. Изи өкетті оно. Болды ма? Бұл емес, главный, тако. Ой. Я, ол емес. Міне. Айбай. Әне. Е, бір-бірімізден төбелестіріп қоймаймай, түр, гладиатор сияқты. Ема. Ем алып тұрған оң көрдісің бе? Нау, қуаныш қой дейді. Өлі! Йомай! Мен Коди! Мен есіндемін ба? Ашулығы о мынау! Йомай! Айбай! Динозавр о мынау, йомай! Айбай! Мені тастап кеткенің үшін деп үрен жатқан сияқты. Өлі! Помидор! Помидор оқ көттің сен? Мәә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 ә
Бірден шашып отыр анау.
Мен ештеңе істей алмаймын. Фиолетовый останови их дейді. Фиолетовыйды остановить ету керек. Былай ұрам қара-қараны оны. Мой серп не работает. Қалай? Ал етіп тұтамыз енді. А, қара-қара, мен ұрап жатыр, мен ұрап жатыр. А, мен тазалап шығам мына жерді. Я, мен мынаны ұрам. Болды, болды, болды. Тазаланан, тазаланан. Тазалап, тазалатын. Ой, ишек, мынандай жер қасында. Баунс дейтін ана бір ойын бар ғой, сол есіме түсіп тұр. Бая, есік телефондағы ма? Аха. Так, мен тазалап жатырмын, сен ұрып жатсың, а? Мына жер нормально. Мына жер нормально. Давай, тез. Нема, екеу шықты ол мау. Оля, екеу білдіре ма? Білгересің ба? Білмеймін мен, тако. Бір өн өлтірдім. Помидордан, помидор алмай... Ай, бей, өл. Помидор болды. Все, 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 все. Анимация. Так, сюжет. Да, су, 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 шаш. Шаш ана ғаноне. Давай, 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 давай. Сигр. Ішіне кіріп кеттің сен. Ема. Сен ішіндесің, тако. Давай, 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 енді басап, менің. Енді басап. Давай. А, мен ұрам, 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 давай. Ұр. Ма, давай. Давай. Давай, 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 давай. Жарылды қолы. А, миын жаруымыз керек біз. Бір қол жарылған ба, не едік сонда? Иә, бір қолында ғана болған ғой. Миын жарытсауымыз керек біз. А, мына жерде қашу керек андай сияқты. Ема, күлгенің ұрыш. Арам жүктер келді. Ай, бұл ұрып қалдым. Жақында мана жерге. Ема, мына жерді қалай жегеміз біз? Құта, кезіппен ұрат жар. А, көлеңке, мынаққа, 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 оны. А, иә, көлеңке. Өмір сұр. Тірілдім. Так. Уа, не қалды? Не, шетте. Ема, бәрі ұрыш қалды. Қайт, неқа, қайт. Шифтпен, брат. Ай, бөмі, сен де ойлап тұрмын. Өлме, оны. Давай. Все, өмір сүріп жатырмын, нормально. Неқа. Иә. Ема. Ең шетке. Кезікпе ұрып жатыр ғой кәдімгі. Но. Қайтадан. Оу. Ең шетіне. Естіді, өлме. Өлме, оны. Все, өмір сүрдім. Ема, адамның көті дірілдеп кетті ғой. А, өмір, өлме. А, болды, нормально. Ема. Так, енді. Енді. Айбы, енді картошка олмай. Ема. Картошка болмайын деп еді, картошка болмайын. Түрің көрсетші. Түрің күшті ғой. Түрің әдемі ғой. Давай саған көмектесем мынаяқтан. Блин, су шашам. Е, нара, мен өлтіре алмаймын бананы. Құпым кетіп отыр ғой мен. Так, бірдеңе қыл, тако. Вообще ештеңе істей алмай жатырмын аналарға. Мә. Соғасың анаға, соғасың. Соғылмайды, вообще жүрмейді анау, картошка дейтін, ауыр екен. Міне, ашып тұр. А, сен жолымда ашасың, мен ұрамын сосын. Иә. О, анау кетті анау. Мына жерді аш. Аштым, қара. Мә саған. Давай, өлтірдің ба, красава. Ой, картошка. Мына ешек бас, құры бар. Міне, алдын ашып бердім, қара. Неқташын оны? Ойбай, не өп кеттін ау? Баспен ұрды. Міне, ұр. Болды, өлдірдің, неғын ашып. Нан. Қазір. Мә саған. Болды, келесі қайда. Ема. Оны су кетіп отын? Мә. Ана, шолымдашын оны? Аштым. Қайып соқ. Мә. Уф, ема. О, адам болдың, база жоқ. Тако болма, адам болдың ғой. О, су шашам. Так, тағы не өліп кетесің сен? Басын жарамыз, походу. Я, миын сындырамыз енді. Ема, миына кіріп кетесің қазір сен. Айтып отыр, саған көмектесемін деп айтып отыр. А, е, давай, бас. Сонда да тыңдамай отыр ғой, оны прикинь.
Так, қолын шауып тұрсай мен походу. Давай, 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 давай. А, үстінен ма, ема. Артында бар, іші қара. Мә, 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 ені баса берсін. А, типа, арам жөптер жаулап алған болып тұр бұл гүлді. Иә. Содан ми ашып кеткен ғой. Иә, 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 иә. Айбай. Тағы бірді мен лақтырат бар, продукт. Иә, по-любому лақтырат бар. Так, так, так. Ол үшіне лақтырат бар нәрсе. Так, қашамыз, тайминг, а, төбеде көлеңкеден түсіп жатыр. Нормально. Ема, не палену. Тарелку ма бірден лақтырып отыр. Тарелка сияқты. Үстін шатып шығарсың мүмкін. Жоқ ей. Айбы. Не отыр? А, бәсе үстін шығамыз ба. Ема. Енді? Шықпай шығармыз үстіне. Ұрат қазы көлеңкеден қашасын, Нони. Дайындал. Ойбай, түсіп кеттім мен, өмір сүр, өмір сүр, өмір сүр, тако. Тірімін, тірімін. Ойбай! Жақын болғанына үші. Так, так, ортаға тұрамыз. Ойбай! Кезір батыр, кезір батыр, Нони. Жау, өмір сүр, өмір сүр, тако, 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 тако. Красава, так, өмір сүрдің. Ага. Блин, өмір сүр, өмір сүр. Уа, Нони! Сен шықтым, шықтым, шықтым. Уа-уа-уа! Шықтым. Так, лак көттім, так, өмір сүр, өмір сүр. Да, Нони, не істеп отсын. Все, өмір сүр, мен анау. Ема! Так, анау, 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 бұнау, бұнау, аха, бұнау, бұнау, двойной прыжок пен ғана секілсе нормалекен. Мә, өлің дарыш, Нони? Иә. Кам, хей, хей, демен есен. Е, негізі, изи, негізі. Ка, тез бұл көтсе қиын бұл көрет болсын. Так, просто тұрасын. Не қатысын. Нажаха? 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 Қайтып, я просто екеумен, екеумен ауысып тұрсаң болады кен ғой. Не, не. Нағыра. Езе ғой, ана. Ана сындырып отыр, жаңғыра, екеуін сындырып отыр. Ана сынып кету мүмкін газ. Давай. Екеу қалды, Нони. Все. Все. Уф, ема. Ема. Ей! Ааа, қаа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 a Все, енді миын өлтіреміз наның. Ооо, базар жоқ. Огурцы болып кететін сияқтысың сен ба? Баклажан ба? Эй? Лимон? Лайм болып кеттім. Лайм? Лайм, лайм, лайм. Өлі. Давай, давай, соқ, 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 соқ. Мә, мә, соқ, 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 красава, красава, красава. Өлтірдім болды. Мә, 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 да, құтылап мен өлтірем. Нони, мынау, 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 жолдаш. Давай! Тоқтай тұр. Давай, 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 міне, ашылды, ашылды. Давай, Нони, наш, мына жерде, наш, мына жерде, Нони. Давай, давай, давай. Мә, мә. Мә, красава. Ұшатындар келді уже, ешек. Наны, наны, наныш, наныш. Қара тако. Мә. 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 Болды. Мә, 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 наларды өлтірдік. Жоғарыдан өлтіре сал. Так, так, так. Не, наны соқшы. Ема, мияқта тоқ бұтты ғой. Ойбай. Жолдаш, Нони, жолдаш, Нони, Нони. Қайсы жол? Наны мияқта сол жағында. Давай, давай, давай. Аш, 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 аш. Ай, өмір қалды, өмір сүр, өмір сүр. Ай, бі, Нони, не... Все, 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 все. Давай, мен әне соқсай наған тұр ғой. Қайдасы сен? А, мұны олар ма? Екеу ашық тұр. Ай, бі, өмір қалды мен. Тоқта, мен өмір сүрем онда. Так, мы ажирда шмы нормально, нормально. Нормал. Давай. Давай, ушердаш. Давай, давай, красава. Нау, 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 нау. Она наша, она наша, она наша. Давай, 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 давай. Сох. Мэ, лайм уже орлайн до отрыва, шамра. Уф, има. Все, болды ма? Так, на наша мы скидки. А, сен, шнегр, пытайся нынды, давай. Давай, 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 тез, тез, тез. Давай. Мы и не агрессы все, походу.
Мә, мен пока өлтіре тұрайын да малдарды. Енді басын түрем саған, оны. Я! Давай, басындағын жартыпса. Ема! Басындағы арам шөпті жартыпса. Күшешесің, папа. Соғы, орам мен. Давай, тақаватырып. Давай. Давай. Мә! Мә! Гүлдеп кетті. Арам шөп өлді. Өзі қорақ болды ғо. Но зато бүкіл бақшаны әдемі қып кетті ғо. А, өлі өлген жоқ. Қаз рахмет айтады қазы бізге. Барлығы жақсы ма? Енді я. Рахмет. Рахмет айтпа қой. I should have taken care of you. Мен саған қарауым керек едім уақытында. Өкінішті. Жоқ. I'm sorry. Маған өкінішті. Сен Кодиға қаншалықты маңызды екеніңді мен түсінген жоқпын басында. Енді түсінем. That's good. Бұл өте жақсы. Бұл жерде сенің кінәң жоқ. Коди өзі бақшамен айналысуды тастап кетті. Бірақ партнерлар бір-бірін қолдау керек қой, серіктесіздер. Қалай мен жалғастыратынем, егер менің әйелім маған сенбеген болса? Ешкім сенің арманыңды алып қойға күшетпейді. Если сен өзің қаламасаң дейді. Барлығы сен өзіңе байланысты. Тағы да бас тартасың ба дейді одан. Алып кетті анау да? Иә, Дани алып кетті бізді. А, мен мына гүлді жүрдік пе, сонда бағанадан бер. Походу. На, бишара, аяйсың. Мамасы, папасы әлі ұйықтап отыр дейсің да? Иә. Ана клоунын оны, танисың ба? Иә. Асмин өліп тұр артында. Болсын. Сәлем. Гүлге сұғы. Әкем қуанатын болды. Ол гүлдерді жақсы көреді. О. Үшінші бөлігі табылды, енді төртіншісі қалды. Страсти. Қайтадан сезімдер? Жоқ. Ол Кодидің страсти болды, енді сенің страстиңді табу керек дейді. А, желание ғой, типа, менің жақсы көретін затымды таптық, гүлмен айналыстым. То есть сенің. Коди сен ғона, еркек сен, сенің жақсы көретін ісің ол бақша өсіру, там гүл өсіру сонда екен. Соны таптық, сенің бақшаңды дұрыстап келдік. Енді менің жақсы көретін ісім, яғни хобби ғой, менің жақсы көретін ісіме барамыз енді. Әйелдікіне барады достар. Бірдеңе айтқан шығар жаңа немен айналысатынымды, бірақ біз оқи алмай қалдық, қазір келген кезде түсінетін шығармыз. Та оқитын сияқты жұтына көзілдіргіне қарағанда. А, типа ботаник па? Ну. Чердак. Шестен жақсы көреді. Хей! Мына чемоданды білесің ба, а? Бұл намектар маған ұнамайатыр. Не бұл? Та-дам! Ескі мектеп. Уу! Мектеп? Концертін залға қош келдіңдер. Өлең айтуға уақыт келді дейді. Сен өлең айтып бастасаң, ол бізге төртінші қағазды береді. Бұл сахна емес, бұл ескі проигрыватель. Но екеуін бұны мықты сахнаға айналды жүресіндер дейді. Мен бірде бір нота айтпайым дейді. Ема! Аузын ашса олды, өлең етіп кіре ма? Сол ғо? Мэй,
Сен әдем өлең айтасың. Әрине, Коди. Мен явно билейм қазір. О, барабанщик. Қызыл дорожка? Не олайын дөтір? Теперь поиск колонкалар мен микрофондарды іздеңдер дейді. Сенде күшті получается. Ема, достар. Осымен біз 12-ші бөлімді аяқтаймыз. Біз, короче, 3 бөлімді жинадық қағаздармен, енді бізде 4-ші қағаз қалып тұр. Со, ең соңғы 4-ші қағазды біз 13-ші бөлімде жалғастыратын боламыз. Мыналар бірдеңе деп сөйлеватыр, достар, оны оқып аласыңдар. Видеоға семіз лайктарыңды басыңдар. Сейчас же я в это, короче, оқып алашынан, менімен жағаласып сөйлеватыр. Мен күлмеймін дейді. Рахмет, Коди. Пара бірдеңе-бірдеңе. А, все, тоқтады. Достар, 12-ші бөлім бізде аяқталды. Осымен Таконың арнасына жазылыңдар. Видеоның астында описанияда болады. Осы видеоға семіз лайктарыңды басыңдар. Сіздермен бірге болған мен Нони және де Тако. Келесі 13-ші бөлімде, 4-ші қағазды табатын бөлімде көріскенше, сау болыңдар. Сау болыңдар, достар, давайте.